ma luhn mwet fahk Seattle, Ingena pacl in kuht kuh in liye rit lasr uh. Nuh sin kowos ac rit an, pacl se ma ac kol kuht ke nuhnak lasr uh pa, Meac Kalmacn Moul? Meac Kalmacn Moul? Kowos in kuh in ikacslah kowos an nuh ke Philippi 1, rit fuhs 21, 22. Philippi 1, fuhs 21, 22. Ma oasr ke srapuk 269. Kowos fin ikacslah kuht tuhkweni rit. Let me pray. Rit tari kahs lom, kuht srackna enenuh kom in kuh in akihlen nuh sesr. Ikacslah nuh sesr in kuh in liye akihlen srihpen moul lasr, kuht in kuh in kuhlwacnsapuh kom. Kuht enenuh ahkkweye kom in kuh in wi kuht, pahkotwen kuht in kuh in tuhkuh in luhlahlfongi lah kom ke pihsacl David. Ma koluk lal kaiyuck kac, el puhlakihn muhsahllah. Tuh God El etuh insiyacl lah pwacye suwohs, El sifilpac fohlohkohnak nuh kac. Na tiac eklac nuh sesr. Kuht finne sramsram ma kuht etuh ke Bible uh. Kuht enenuh kuht in akihlen moul in luhngse lasr. Finne meac ma tuhkuh nuh sum, kom enenuh kom kampare. In wolacna se tuhkuh tuhkuh inge, wacngihn ma kuh in sruhk. Paul el srihke elan kuh in ahkuhtweyac nuh sin mwet Philippi. Paul sifacna se na luhlahlfongi Jisus Kraist, tukun Jisus el sikyak nuh sel, forlah nuhnak lal. Na oruh el arulacna kwackwacng insiyacl, ke elan oruh ma kunacl. Puhs mwet lain lal, puhs mwet fohlohk lal, el srihke elan kuh in oruh ma el arulacna pwacye. Nuh pacl uh, ma pwacye uh kuh in koluklaclah nuh ke ongaiyac. Kom fin srihke upaclac, na sang nuh sin God, na insiom ac kuh in ahluhkwelah ma kalmac oruh, kom toasrkihn. Tuh ma se ma wo emet uh pa sang nuh sin God ma nuh kwewa, luhlahlfongi lah sot kuh nuh sum in kuh in isrwacng ma inge. Ke Paul el sihmihslac se inge, yohk tiacna insese lal nuh ke luti sutuh ma orek fin acn Philippi inge. Puhs pac mwet lain lal, el pain presin, el tiac fuhlweack elan kuh in sruhmuhn ahkkweye mwet inge lah meac kalmacn moul. El fahk nuh sihk, kalmacn moul pa in kuhlwacnsapuh Kraist. Fin misac, wo pacl in misac. Fin el etuh lah el oasr ke kuhlwacnsap se ingacn, ac fin moul paht, lwelah nuh sel in kuh in oruh pac ma wo, ma oasr srihpac. Na fal nuh sesr in kuh in nuhnkuh, akihlen lah moul lasr uh pa inge, kuhlwacnsapuh Kraist. Ma se wolacna kac pa, kom finne muhnahslah, kom pruhe nuh sin God, El sifilpac sruhk komyak. El sifilpac kuloh komyak, ahkkweye kom lah kom fokoko liki met ah. Yohk kalmacn mwe lutlut uh, suc lwelah in pa inge mwe sramsram ma fal nuh sesr kuht in kuh in nuhnkuh kac. Mwet lasr mahtuh, mwet mahtuh lasr yohk, oraclah luhlahlfongi na kuh se lalos. Met liki elos puhlakihn ma upac inge, luhlahlfongi sin acn Kosrae. Na meac elos oruh kac? Elos sruokyac, ahkoloslac, palyang nuh ke ma upac inge tuhkuh, tuh elos na luhlahlfongi God tari. Sramsram kuht lohng ke lwen se inge pa Toto Pam nuh fin acn Lelu. Oak ma som tolu Pam ingacn, kahsruhsr pacl tolu kuh puhs liki pacl tolu. Ke srihpen oasr puhkuhnyeng se kosraclah in fin tuhka se ingacn. Elos koflah liye acn ma eltahl tari an, na elos tari na tolyac Pam inge. Ke raun ahktolu elos tollah Pam nahtuhlos ingacn. Kuht lohng lah oasr mwet ongaiyac, mwet luo, mwet nahtuhl luo, tuhlihk srihsrihk se. Kuht karihngihn luhn God nuh sin mwet mahtuh lasr uh. Acn Kosrae nohfohn, acn Utwe, acn Malem, acn Tafunsak. Oasr lwen eltahl oraclah in kuh in sang kuloh nuh sin God. Na Malem inge pa met kuloh, orekmakihn kuloh nuh sin mwet kol, akihlen lah yohk srihpac. Kuht finne tiac etuh sramsram ke mweun ah, tuh kuht etuh lah elos moullac ke srihpen karihngihnyuck luhn God. Na lwelah nuh sesr in kuh in tahfwelah na. Kuht finne nihkihn sramsram kac tuh ma se ma kuht in sramsram kac pa kuh luhn God akihlenyuck ke molwelah se inge. Oruh kuht mihsenge fahsr nuhnkacsr in kuh in sruhmuhn sramsram yohk inge. Tuh lwelah kuht in akihlen lah God El yukwiyac luhlahlfongi se inge fin acn Kosrae, na El karihngihn ahkwoye nuh ke pacl ongaiyac lalos. Kuh in sang kahsruh sie sin sie. Pa kuht sramsramkihn luhngse. Luhngse in kuh in oraclah ma nuh kwewa na ke God El luhngse kuht, suc pacna Wen sefanna nahtuhl. Pa kuht moul nuh kwewa, kuhlwacnsap Kraist. Na oruh lwelah kuht in kuh in fahsr na met, puhsisacl in nuhnak lasr, sruokyac ma wo. Wacngihn ma elyah ke kuhtwena ohiyac, kuhtwena alu, tuh Jisus Kraist pa molwelah nuh sesr. Lwelah kuht in sruokyac na kuh. In ahksahfye sramsram luhk uh, nga luhngse sang kuloh ma luhlahp nuh sin God. Nga kuloh nuh suwos ke pruhe lowos. Kuh in tukun met uh, ac wi pac kahs luhn God. Nga luhlahlfongi muh kowos kahlwem kac, kowos oasr etuh lom kac, na ma luhlahp kuht in kuh in oruh. Kuhlwacnsap Kraist ke insiom nohfohn. Luhngse akihlen mwet mahtuh nuh kwewa nuh kaclos. Etuh lom ke sramsram se inge, lwelah kom in kuh in tahfwelah nuh sin lwen nuhtum, in kuh in ahkyohkyeyuck ke January 18. Molwelah luhn God nuh sin mwet mahtuh lasr, finne June, July, August, luhn ura ekahsr sahyac inge. Ma se ma wo emet uh pa kuht in etuh lah tiac ke wo lasr, kuh ke luhngkuhlwacng, pahkotwen luhn God in moli kuht, molwelah mwet mahtuh lasr. Srihke pacl luhn pastor, siyuck kowos nuh sin mwet kuloh. Ahkoo. Ingena ke sang lwen se pastor. sefanna, wacngihn sie oacna El. Kuhlwacng luhn Leum lasr Jisus Kraist, ac luhngse luhn Pahpah, ac sie sin sie luhn Nguhn Muhtahl, kuh wi kowos, karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos, inge nuh tok, kuh pahtpaht. Amen. mweun. Ma nga tiacna lohng nuh ke recording se inge oruh nga.